레디? 오케이. 엄마, 아빠 사랑해요. 좋은 하루 보내시고 항상 사랑합니다. 어버이날 행복하게 보내시고 건강하세요. 어버이날 축하해요. 너무 많은 사랑과 기쁨을 줘서 고마워요. 저를 위해 힘들게 일하고 매일 저를 먼저 생각해주는 우리 엄마 아빠 정말로 진심으로 사랑합니다. Happy Parents Day. 우리 엄마 아빠, 그러니까 우리 엄마 아빠한테 얘기하고 싶은 거 있어. 먼저 하고 싶은 건 내가 엄마 아빠 많이 사랑해. 엄마 아빠 맨날 여기 나랑 같이 있어서 내 진짜 기뻐요. And in the future 내가 많이 노력하고 싶고 I wanna be able to pay you back guys, you know, in double the size. And maybe I might not be able to do it, you know, with fortune, wealth, or any of that, you know, materialistic stuff, but I want to be there for you, and I want to love you guys as much as you guys love me. 사랑해. 네, 안녕하세요. 네, 이번 연에는 코로나 때문에 아쉽게도 저는 직접 카네이션을 달아주지 못하지만 우리 아이들과 우리 선생님들이 이렇게 동영상을 준비했습니다. 각 가정에서, 각 집에서 저녁 식사하시면서 좋은 어버이날 보내주셨으면 좋겠습니다. 다들 보고 싶습니다. 사랑합니다. 안녕하세요. 좋은 어버이날 되세요. 보고 싶습니다. 사랑해요. Hey mom, hey dad, happy Parents Day. Thank you guys for being there for us when we needed it during the times that were hard. Thank you for just everything you've done, really, for giving us food and stuff. So yeah, 행복한 부모의 날 보내세요. And yeah, hopefully I'll see you guys this afternoon. We can have some dinner together. 난 엄마 아빠한테 고마워야 할 게 셀 수 없을 정도로 너무 많다고 생각해. 그래서 늘 너무 고맙고 사랑하고 그냥 건강했으면 좋겠어. 축하해요. 축하해요.